Uglona bana ujame adubu no juklo wano neoi. Ayi sronde de jesitia. Ede alesi nye klumia no juklumia me ofogade wafia. Awunye nyende siade. Le uzize yana ayi la nyita ni choide mavo. Da flache, magacho nyande sronya no munya happy wo. मुझको तो दिन रैन जला कभी तो उससे तू मेरे नैन मिला dogo la fisi akaba kasma ba onale silama bon le chomne chojo mamule jo हो गया ऐसा ना बता मैं सकूं ना छुपा मैं सकूं अब तो कटती है रातें आँखों में ना ही सो मैं सकूं ना ही जग मैं सकूं हो गई है मोहब्बत मुझे गहरी Hachila me de muguna fa ku ko katan ना बता मैं सकूं Maka, छुपा मैं सकूं amake, afika hare. ejubo कटती है रातें आँखों में nano nyaka do la fisi ya ufigare la jene ni bo kwa bia ya tami la fisi me chofa mava मैं सकूं हो गई है मोहब्बत Da flache, magacho nyande sronya no munya happy wo. Nusi ala glei fo doa. Ba glei fo ko khasi adu mamanda ku funao. Nyakli mi de nya no pa mandrinya sia. Ayi majisi nyida, mati ngongo bikla mede ka umakanda ji. Maga onu sia ka o. Munye ba sie munye swa ya te malablu blinda tado. Munye bana mo wenyida le yi sia mo. Da ka makanda ji no ba ni sia to bu maga va maka o. दिखे यारी निभाना जब से जुड़ी है जान तुझसे ओ यारा मेरे कर मंगदा मैं तेरी रफ़ा से यारा कर मंगदा मैं तेरी कर मंगदा मैं तेरी रफ़ा से यारा कर मंगदा मैं तेरी Uji ameado bana wava no jukle wano neo. Aye sronde de jesisia. Bifia bana nye klumia no jujijide. Awenye nye nisia no. Nye liga klo nye nde siade. purabu no te vo filai nuka jo mbena woni no te vo purabu abi nyaka do la no fudono yata na mi asandu zira purabu mbure no te vo alo mali sama abi nuka ni se onale abi afika onale abi glona afika inale nuka ni se onale purabu manyan dudu ado na bia bo vero filai ayi manya yi banyir kama de bu biara abi nuka jo tapate glona rena ala kan shala tim famuro purabu nuka fanya glona labi anya ba manya misiano mun la be fu me filai shika ala nam dudu filai nate abi tapate de nan te glona sele jina man nimale na ko mo samu ito ha nyamale msine le jima go msemu kakala nyibe koto ye jalea makana jino bo ma jaraba ko yeta mro le fu abi tapate no tela Afika yi wole. ihani mo no su ji won lo Ha? ni be nyaka do lo ba keren wa no bi so gbon won ni Monula je. Ai. nuka onye Afopanya glena. Manye okwere nu kurabu. dan ma bi fanya le be na to wo kolo go fanya ma mundu gura mo ga na ka mo na no gbo mu Tarun. Ta flache ve glona de ba bana chofu ava. Nisia. enyo ma si mai ma ba Enyu akpena o. nyuma jibo ma ga kont ma fon kum gbere ko Untolo nyembu ya hafu den de sia de si wata. Nuka tena wa directly. pragia nyuma wa de kulio into nyanyu do chepo bo ba tu nyowa emagbe a ga ide jile tumutrin Ninye bana ano tumotiri kwa nuka. Nuka unyo onele. Uhana le tumotiri ma ba ye na bubu tutware kama le nyamu bia dumu.
Ki glena, di unya sesebena lanu adrengo le modu muzamia. Quand globron le number, nenyibe amereba no tele modu mo be akpa kokun kwa, mazion kwa. Nuka on le moji kaka san ko elebe si a duade le jiwa. Dina du ko to duade a aw, a duade kama le jiwo. Pragia mate hodi. Nde ka kumyan to minya. Le dula jijo agbesi ono le le a. Unwo no na bona mo na la padana mo, ni magati la padaga ko. Tabla cheja wa bana sinya. Nuka to me ne jiwo mase. Nunwa hamula chadi le jwa le safo elebe si a nuka ko me le jiwo mase. Glena nuka. Le du dodo si a du la o. Duda do ku oklo fa no gbo, unto le nyebo ifo fa no sro na nde si de si ona. Ne nyebo wa ha no ha le fufun za do mo abo ne be wasi dare. Alake wa ono do, ma chonya de do ku onu a. Ni ti tai wo le bana sro wa gbo no. Anyu mi chwe ko bana nti ma pobu dade wo nya. Ga ka we yare. Nu kai lo na jeji. Ne le biji ale tana hanu. Ne nyebo le mo al nda ka ko ono no na ayi nye fa no na. Apoto singe o manager manya ayi nyi to ta senye bo makona o do ko nyagbo munyi bo ma va no ta oblimu mudana la pana mo la be no hokiara bo viwene le wonga ne simi mate do te fonu wanami kaka ni manya nyen wala bana le wonga se to gbinami o ni ma zi do du ne nyebe le ide ji le ku hin lo do ku o jiva mu ni mate wi o gbedo ni maglonya si okata no nyi bede no bana yifubo da denye nusia o manlo ba nyebu da da onya manyo nyebu da da yo nyento munyanya te kwa eye nyu mehia mereke ba ablitanyo nuka po nu dona gale plan ne ma hada kiara tawa ne graju hada o do klo un ko watiata le hon so bon hafiva le do posi ne le gbia aye bu da da kapela te glen le sia do muzireka nyasi anye doye uka aga ka ufa no ha amosi ono funa divana gba obo na sayin autographe na yo wa te buzi la minute domo agbi anu le jije na o ga kamera ke munya nu silati jolo chomo ya ta le du ku obiade anyu mase gacho wa nyento nyagbaye onya pragia wagbe amonyo show alo hasione nglono khona yi sogbon hafia me ade wa tuwa konko gbedede nu se teme le gbogbo nu bana ne maga hada mu buwa de keta ha tro agbono no de unto do kuota ala bana nyebo ni bara de vajwa unto de keja nya masila kpan ko efo machunu ne nyebo ni se vava malemle ba nyama ka tin wona de ko mujuta flachevo mo le nyefli janu tunga ka alia kuma o zaki la tifse gomea lengo na mbi bana ta flache afoto si gaka tarun jabe chofu ave ta flache do tunla ta flache apono ne ba fisia de ko tolia ala no kwa me sima maga no be dila fima ga kanyi ko e ko ito ba maga ha mo le kwa mu e ko ma ala no biro mo sie wono ile akpeno nem ta flache non puna de mo de kuna nya fisie ole oh amasi no va nya biro a enyu afika ojoyi ojoyi la na gbajira mo po hotonu ko pa mo da nyu ko nya na de ti va fisia do awo kola bo mo afa nya gono le yuma oh na nya mo po me fo do afa magbe akpeno Pragia atika king de echo taxi do tamandro je voya mijo Pragia! Oh!
Vagia! King tafasia votrua. Tarun yo ya dia silen dui da koma Ah, mi dia sile nunya. Nyuma jibo ma pumpla ngare ka fi filayo. Tabla che mi joyi. Bem noi na fo kwa la dro ru ku mun Ngake Tarun hojinya se munya nu ganda kayo na nu ka kwa ala du ku mun enyo. ayem akpena o esi ye mo bia cho gbo nu na foto sing gbo a le le gbon ka bli bo akata amakenya nu sila jo nu nye be mo le gbo Ragia. Me doko nye omalo. Don kube popo nye onye. Eye madena bobo sogbode nu. Efo hajiji jona jinem. Amodina be yiwa gogo ga keglu nawo. Vanya mabaya junon kule. Eye ewonya meti demona moten le junon kule. Ya ta we wole be madakpena. Zire kake akpena o. enyu makwe le venu nya aye nya ha mo venu o nyo kata mi kpede mi anu nu azando so gbonvo bem lani Zanemu na o. Matin tron, a monsieur ne gobe matwa. Pagbe na oju eye matro han to na o. Nyate fe la kejulo mu no le majime. Ngo ye dumole na o. Muka taye wole yu mutim. Ele fudena eye unanya gbale bono no nam. Monsieur Katan ye po bude de o nyan. Non, jijin la zonjin ma ko ale bo ye tin khonyi ru ya. Alo de unyo nyobu dada. Ela be mu ha. zanenyu na o dola vinya Mama, nya zana na tohede. Nya betonya le jukwa pema. zanenyu na o Betum. uh-huh. Oh, mamnya. Ini boleh tro ele globe en kunalia. Eda nyana ko ponto. Afika unyi nyele. Aleke zana tinyu na ndo ni be mumma nyele nya haji la fission hein. Adore jinya mulo ma be wonu Nya te fe ga ke sia ha do e wonya. Nto ha ma gbo ko bona. Eya le bebere cho sinigi be abewa. Eya ta wa ko gbo kengo. nye klimi de son fe mandre nye sia eye mo jiti nyi de pati ungo bu kla mere ko amaga makande jina o Abi ta flaché pour bon 3. Abi. Vous gardez le bon 3 pour moi. Tout sur le problème be. Yohani mwenye nusele na jinu. Ala ko no no to woga simi dilo ko ito boya. Asimi le moji bona. Harakatu alle fe ame kle jibibi e odogo. Meji me ko nusele ona. De ko be ko na bi fale moji. Asani se ka tu mo to ro ko. Abi. Abi bo. Ehin amba mam na ina madwana. La place mi desilemu. Abi ta platia do tum. Abi. Wonya la no man. Awa banana ko ko jole ko bita ko do fa sila na bo wano jidin. Akam ka onye jo. Ma nya jibe de kaya na yin. Ela bana do gududu to hare to. Mele bam yanda finu. Wonya la man. On va se le ma. Eva minjo. एक मेरा यारा एक ओदी यारी यही अरदास है मेरी वही मेरा सच है वही मेरी जिद भी दिल विच सांस है मेरी रूठे नु मनाउण
कभी भी ना रूठना तू मुझसे आपा बस सीखे यारी वाला जब से जुड़ी है जान तुझ मेरे कर मंगदा मैं तेरी रफ़ा से मेरा यारा पूरा भैया जी लोग बना भाई मित्रों सबों यही अरदास भाई मित्रों सब business वाला देखो Kake obonwe toi zo business olanto. Oyom son toi. Yele nudono ma Nkata. Nkata no misiaro. Misia. La fille c'est la vie fana gbesia gbe na nyeju ewe na juja gbe igome a. No baba. Ne duji Nous bagnons au toi. Nous sommes en toi, Nia. Le père coque le canitor de Tania. Le Jojon Jumentoa. Le dem le bombe facile. Le bon jumper. Et yentoha. Ne bon d'afadi dans le lamana. Niam sia. Le nom so bon. Ayate ne lo won mo katana lo alo de mo lo mo wa nkate ne dara dinye lo no bona nyen to ne bula de wonya ya ke mo bijiye mo do bas no mo biji do bu de yate mo bu na jo ya ke nkate la ju lo bonye do nkata Bene nyebe bia nyemu so wole jimele to upo a. Imsi na oplomo bia pun bomodro. Monyere kanya masine dem bana. No no masi mo le fifila yo. Aw. O ha le dem bana mtia. Yakam ka tem la fisia lensi oglono do. Nyebe nyemele bobire na wa kama ha mele bobire na mu. Mele bobire na mu. Lenya te pume ni to ko ni manu ni te nyo dale ni mo khonu sinye wo so ko kwa la si o ni te ne vekere jijo ko bubu nuno wele ji wele doji kaka gbroto gake taflache gande na agbroto essayer ne va deli John Villa ya negro lacho yi viera va pomde pragia ajrum bona wo so dia wanye ayemunu abale si ni pakle tanu fo so de alene ni global son de jisia yenye nyonu pasi yo keke gake le gbedume le pingben ne doji wo mi si aklema ma ti wonya go agboloto ma ti wonya go nkune ma ti wonya go baba ma ti wonya go le gbogbo Menye bele tiri nyanya gbo le tiri nyanya gbo le gbogbo gake nyo benya no sitayo dekwe mjibe na fafisia nina chuchu nyada chiona na fama bele sine fana mine zide kafe aflaje agboloto aw agboloto hey aw Mde ta flache Mde ta flache na wa boloto mga biji dumu ta flache
Maman, enyo tobe, esi na fa roki kwa Nigeria lo mazideka. Ajruba masene tikuki wa bama na hana na matutu. Ala bama kana jibu wa mabawana wana oju so gonta. Mama, mala bana hanu. Nje papa home, kakala fuga uko amatrova. Gaure kai nya dugu gaure kai kula fan. Kiara globo ile juklo ga kan moku Afrika ole. Manya fisi ole. Afrika. Ele goma. Nuka te ole goma. Na umu wano goza swe. Mujibo nusianu wa inyere. De tan chi okredo a. Awo. Yide kai. Muga bon ho goda si shugonyo. Ho goda si shugo ala kala de moni de karo. Yema na umu ka tan wano go swe. Nanyi bolo go swe kwa. Na manya no wa den fulo wa mu. Kwa masan yo. Ema gwa mya go bonu. Yema. Ala kala ti ona na maro. Mwenye wafu mwenye afisi ya ile dua mea desi lanu kulende nu. Amudru je fwenye afisi ya musogbon fana gatrojuna. Aye. Besi ya gbe amino na nchi nyoso ya lesi uno na devyo fino na jujolo dua mea. Mwenye ube devyo ntore kawa de na vu. Oya. No ba matroyo. Betung. De tu gbe jemnyo nyo na rekome dawe. De tu gbe jemnya. De viko upoto nya makochiu. Nanyi boli ya mati ona reko. Yelele. Nyento maveji ya kuleva. Pra. Mala buda da sobon que se monta eye praia ha ideji no na kuma kana e kana kuma na hoho ga kyazu ala ji hambido tuga kasi mai dogo mutuma ni maganya su to ni la jimi da kunu ka tan la tatrondo Vebi ali abadu duka wili gbia nesia mano la lon la fi. Enyo mase. Dia di ko toro jibindu ma. Madu bone ndisi aga kemo dum nam. Gatin nima kela gatin yen to hebu bare. Nala sile bebere ne. Ta flache nya sile blafo gomere. De nya ni mala bebido wa. Bebere ne. Akanu boli sigal bebere ne to ya. Eyi on to ne nyure bana mamma na ne fon to kwa kule amade sero en don kui. Prab. Mbona. Abi. Benam Afrika gudu do ala. Abi mayo kora na mabio ba Afrika ola ha. Nyakana jila glo de mu ko do afisi hadoa. Aho la sisi avada ko mojilanya isaze simolea. Magbono. Ina kwa tole jibin. Manjila glo nusi unyana mwa. Nyekuli mi demnya ne wa pa mandre nyisia. Ayo, nyamala tabli la bana manyefron. Mga biom nyare ke fifi la yo. Flash nya hama jiba mana dudu tele ji la tisi aduma. De tu bevi. Dodo kata gbe glena. Eka on mi la tisi. Le jemianta. Enyo mi do dufu. Bol popo kule ka popo. Ifuna ka hala tisi. Enyo jiba nya hama no ka fulo duma. Kama jiwele. Le miti black to megbe. Flash nya kono na choka fumo no ba kwi. Enyo gake Afrika jila ore. O manya le so funa ka dore. No de me bono va ko kaklo. Akama hiambo wasayo ma. Elle be wanya nu si won po de tu biviale a. Eye don kwi. Mega popo afan ba ikwa. Ni mega ja hwa me adeko. Ya tare bla. Enyo, magona ma yo vana o. Ewa fana. Flash chama de kufu yo ho no ba ni setna. Enyo mase. Yenyi sia ala gwadanvo. Allô. Papa ne dio kiara Flash ba di solo papa on lo titi lai. Majila fokaye po nyama na sai umadona. Awa nyesi avi ta flash batia. Non le jibin de vovre bona ma de mono le igoma. Awo
papa ne doit dire comme nyawa o ma de mon ama papa sio. D'autant ne série papa d'aide conférence vous verrez fifi là. Déjà nous sia. Neni bon nous nyanya sia. Elle kan kuma na vous verrez. Nyante fia. Happy no abano tona ma. Ta flache ne série. Pour du vadia fifi là. Ainyo papa. Akona. Mo so apo. Poupée là. Anyo Mina mia ve kora bu le boso se bon ha. Mia ve kora. Enya ni ba sima yo le conférence en lema. Ni dula ya va kora. On va fiser ma di chano mo komo. Enyo mo de fo. No fiser mia ya kora. Ali aba mi jo. Eh, tu go fi ale kana do. E jo jinan to mo na mo ko we ni. Ya le simule le bobide na wa. Oh. Le jibin. Le petit poupée vigne lo mema. Dakwana o ma o bana nyama efeta kwa kwa tutu bana ma relation. Enyo nyate fe o poupée viare le bon nyao. Ngai kukia. Poupée afan kwema. Enyo senta. Kwa penya sese. Ya ma chama nya pokwa. A mo ni ma poupée wa nya kwa le gbegbe. Ele to kwere, yima. Fonu jojina wa. Chande. Ale tokwe. Ese fonu jojina wa yo ba majira chrétien na mo lo mema. Amaga tafa te majira honya poupée kukia ti dilai. Poupée tile nenye. Nuka. Poupée fila. Nyama fi poupée viore. On te ngobri dara nyebwa po magba nyama fio. Azu amalaji tafa te ba che bana kabana sia. Ma che bana wa. Ngasi jo ma to che bana wo. Gaka bifila ya kuki mo le gbonyo ele kaka nya po mala. Anyu nya wele ni maga trova mu de peka ma che da si. Ma che bana wo de tubi. Anyu. Amaga blogwana le banya kuki ne ga no e bon kekebli bu de kakia. Kuki pon jo anjina mala gbegbe. Ya te mu jibe waga na gbonyo kere karo. Ele jibe kuki wano igwa akama le bana mbe bu de kana nya ha. Anu ga de ko nyola. Nuka e wonya. De ko le bana nye tona kekere kape. Mani tona wa. Ne kuya maga. Majila fofia de ga ke tonya mala jisio. Manya mere sila sena happy matinwe. Ni chama tope kwa tona. Ele tese uma ko la de mona. Oh. Mokwe. Dena mawe na ma. Manambo mawe na o gake. Nono mere la sinyo. Yenyeka. Elle no bana. Ayen hambo papa. Tukata nyama wewe. Akpena o. Nanga kwata kuna munenye bo mwa ba hati na za kwena. Enyo. Pap. Etonye sijima papa moyana ne. Ya temo lo yomba pap. Luka onye. Dema jojina wa. Enyo papa. Mamblo nanya bana nyamba DJ sibana. Mendo to pa ira bawe ni a. Ela biji do ma le gbegbe. Na kisi no zivelia la bana. Imaji bana ba kuna no nyambe. Ndia che bobe ne bitana mu. Aga kwenya tena no nyolo nesie. Enyo mse. Akama dong bana. Me don bana o. Benyi ma bana na bana nyinya. Papu. Be mu nyito. Enyo. Ayo ya. Nanya de tugibi. Ina teve sai uma na mazwa.
le kuki poupée na drus so kwanto alo. Wonto ha le drum so gonto. Aba mi jo. Kiara. Oh, Pragia, dele nyaba mo juru jo telefon dala. On din du to hede na miegbe ya. Ina ve do e kwa. Dina ko Kiara le gome afisia. Ao, gakela no afisia. Mo ji la fisia fi mo le to anto ha po wa mu. Mo la fisia o plene po chocolat to ho anto ha lo. Kaka dele ya fisia o fo na mole akoda. Ao, ni mo ve ji la fi mo. Nuka te wa ida mo dru ko fu ya. Mo sen du ba gomu. Mo ina fiara ka na nyabo mo ba ho gbeda si chogbonyo. Anyu magahano, nya kerenu, fanya ji na chona chona emijo. Kiara. Hewa magana. Afana tanya nyesia. Amaganda tukiviwa nyonta. Ne te pe. De vignere o nya. Enyo afika masan ile. Afisi aleke mo inko, ne o sa injesia wa kledo. Enyo. Afana, le matin il faut qu'azwa. Nous sommes quand ka football ta. Ne di be fuka ne ba jan ju ngo fuare. Ko fo bu ni la tin wa ba bebelu bene ko to hein. Yin be bia de kama o. Amaga, nuka ta ene le mko. Ame wenye la mo de fe ta wala nfona na ma. Nuka. Mendila globa me ye nyanya la tisia hein, ya kwema. Ah. Alo me mampa. Mpa. Chare ma. Kiara. Kiara. Nonye dele nya fisi nya ka fumwalia. Me dara fisi atosan me ka ke nyima ka le pomo. Nyama nya fisi o lode. Ela no Kiara gbo, mo pe o no game kunleji. Da ke wo nya ma si tio be dere zo die. Nya tepe, enye tio da fes na o. Ka ke nyama nya fisi me dero. Nonye, ka fla che o ka ba nyo akingela ba bi di dom. We magahano. Trai da wo kwa mu, nyanta maji Kiara ka dani. Nka onye, afika Kiara joyi. Ni mo kwele kwa mu, yewe bo mi le jivalen. Tanti o ha plotaru ndone me ve ji ko kapumwa. Nyanta maji Kiara. Gaka Pragia. Tanti we magahano. Mane sesebe. Mi joyi, nyanta maji. Enyo mijo, nani aji kapumwa ne cho. Tafla cha kono. Lile kwa da tukuyinya Kiara la fisia. Da tugbidia da tula da la tudumenia. Yema mokwe o tita hotimo na fofole. Doma hela no apima. Akpeno kaka. Mokwe be ele be na joyi. Na mokwe be mandulei. Nyanya no sitaya. Ela ba mokwe santa. Ho nyama mlondo kwele jina mbona. Manya kafufunyire. Pruwe menye. Nya de fogom. Chende. Nyo agulto. Chende. Wow. Le nya ko pona to si na fumu ma. O ka fuma le gbede. Nya de pe. Iye wonya. Ka fumu ho wa jon chima e ogla. Wow. Enyo ta. Nuka onya. Ela bana mo yo vai. Oh, le yoma. Maka cho yo. Amade cha ka fuma yo na ma DJ le gbegbe. Oh, ena le biji so gwan. Allô. Abi, ba business ba hotile etage disiamo. Enyo, ebe igbono ni ba mi jo. Tafache le bene nyire e wa tin o fofo fia. Maka fa maka. Anyo nyano na e zande. Bye bye. Jama jiji me anya hamajo. Gake, nele ga tro bona tisia. Taku kirasi. Kiara. Kiara, nuka una bala la fisia. Dini mo glono bu muga dogulo kwa mu. Na kuma jiwe ma papa sile jin la tisia. Kiara, mo glono bu muga ya fiara ka na nyebo mo biangbo. Gake mama. Bo. Dina nyale siya jika chondwa. Mama do tola. Ni mojila do to. Ai ni maga fundura ona nyibele ga onu sia to. Mama sanya silatinya. La ka fo mawa. Bora ni mote odo sine ko kuma na muade tawo. Asisi no wenyi sia lenyo. Allo. Foto shama kontra la ide. Mama la tisia kaka mama trova. Ela yeje no lidu retanya.
Enzo me kela den le Fatima. Apono, me ti de nya homenesia. Ta fleche ne nya bono nya wi yon ma glene na. Anyu. Masi. Gakama. Eyo. Apono. Kiara re. Apo du join ya ko ma. Do ma hiala fo fo na o. Abia cho gbanye bana le ba ma glena o. De tu bibisi antwa. Ala fo fo na o. Gake blena vi kle tanyu den to. E to ba fiti azale ya. Esa e uma ne bo ha fo fia. Zale ya kojo. Awau. Buda daunnya onela. Kiara fatwa ala jada. Awa kono e va fisia. Esa e uma le nyeto nyenkuma. Di mate po uma si usanya da. E chane yenye sia. Akpenau. Note. Nama pada nu akono. Macho nao. Lelisa sinde akono. Akpenau vinya. Bena le cho nyem nana la ingbana. Egbe ni nye fotrozan. Eye sronye flem nana siana. Medo gbeda bena ma ne om nana to hwede nao. Nada siele le jiji fo gada wenye siana swasiu. Oyirao. Zirekake akpe. Idu berapa mau hau nana toko ya dena. Nanda si jima le pegada wenye siana swasinya. Mukuna bro. Muka uganya. Ngado hahame. Magaja kuhigale ma. Nyama ka do to no nya pagba. Kanyu nye no na ajeja. Aje famba maduna to no pagbo. Le no muglo no bo muga kina sina majruwa. Kakale wena. Muka tele kisina ndo. Ala ba maguna ba magana sikina. Amase nya honya fon. Hono wa fan. Hono nya black on ala fanje nenye. Ne mo nya hono wo black on ala fanje de azon akpa amle muka oga wole, black on ala fanje mamle. Ele tonye kuki avana kwa. Machoke la zuhonya la fana la fanji. Nenyu tukara mulio. Esie mwenye hono wa fan kama nya ha. Kodem si maona no ala nya fan. Kodem ma fan. Ma bia chu no bobo na dolu de to bide. Makana jibe ala do tum. Ndritula no amaga. Ma kwa dogo kula no nya kwa yena. Amunya do nya. Gakene nya bedijia maona no nyido. Nyamamblo no nyabu nusala kaha iye amaga hwala kama teno na telefa tu henmo kupetira wane nya tale bana no fofone nesia de tugubi jibila nyamsia nya matin pe no ajiju na le sema nya be jelu didi de tawzi de ka nyamamblo abifan la no nyama fabia jibine dodika ontona be dona dialo enyo modefo lon ni mi de no agbo fifilai enyo allo mo wonu ke kamba anyo no ha ma do pleno wa ala ba majo yo David Blablasia. Isi ada kumupuna zino na yu mene. Dena lo muna mamaga. Kan ka tena le nyapona na mado. Mana sudan bana manyamu. Yado ya ne yona mba wototu gbala pupe fila yado into ha le yon bana driver. De ne nya musinto munya. Rockstar munyu lesia. Nga kunu. Oh rockstar. Alarpe. Ngata.
Demi jele ni Nhà wa. mới bỏ anh lỡ số có là chơi ra cái quả là cái mà họ chưa sợ. Em tôi nhà hả? Teo nha. Yêu phụ vừa mới gà liều. Ai nhà mình yêu phụ. Nuka. Fan, gan ta cái. Đều hana do fana. Ai để hạt bớt xe đô là siêu wana ba. Ao, mwenye doko. Ha so bon la sin. Ma jo dun to kon na se. Money, honey, higher. Oh, hama. Ala kala te globo wana bado. Amene se la tenzi hama to gbijwe. Nuka. Na tenzi de kano sisi la into ha. Globo wa si jana jino amase. Na fla te glena la. Weme. Lote, nyopo wa tohenye. Baba Blackie. Lebanuka. Njulu ma gitar wana sini la tisia. Gakwa mga hanu. Mateji ha gitar to mano mafa. Bla Blackie. Hakufa hii yenye sia. Baba Black Sheep, have you any wool? Yes sir, 3 bags full. Alaka na kwedo. Lebanuba. Malaja. Lenya bonya le kwa bonya chivu ya doko ni. Nusuko hana waneme. Ohanya chivu ya doko na puna fono jim jebe ipo hakwete. Nusu na waneme. Ala pamata. Sine jare. Menya chivu ya doko na sajia. Lova. Money. Edeke ya. Happy. Nenya hona na mono na sati. Nyi habibi dum to kanyima. Ayo. Baba Black Chief po ma. Munyi hanyor kanyimo. Aye ga chokore ma. Nya chomo bibio. Ne kwa. O haya munyu kra. Oh, koda we maga mama na globa nya hama bibio. Lotu na tro servo roni sada. Bla ki happy you. Nele be jam nya mama yo ba mu vita. Tarun kakumwala no bola bana afane no nagemo kun. Tarun no wa matroyo. Ascenseur anoté. Ta flache amero na hona. Amagan kau nya. Narako. Vovon elea. Glena de vivitiale vovon dunawa. Ta flache badanunya. Ascenseur amagala domu. Jagbaba na hona re kudanu ta flache. Laba. Ascenseur si le dia fimada un auteur de du vinya lema. Ya gbapla me de si Notre noyau maniga. Wava ti termini ti amo vodoma. Amene ne voit attention ami. Tabla chemi pe mianu. Attention mo gala domu. Ivi chiko edu amaga. Aye mele na ka organizio. Ye tanji kama kana ochumu. Ala sisi anao. Nuka tena la wridun. Yene sisi ba mo le ba fama. Beauty to na dikana. Uya magavone sela na dedide. Ina nyamu poko nenda no susu nyode. Mi bu bontola mi. Amene na ba kwere nyanu. Evo kwada. Mesika fuma fa juava. Azo oti demia. Attention là de moto kai. Plondo machofia o. Asia ta flache dredo. Anote le 6e étage aji aye juhama la fimo. Afo no ta flache ni mate di ascenseur ado. Menye miawe pona esia gbo. Eye gachowa.
do nu sunu jara cha do amala tinyo taflache alia ko ogunla e cha ye ya kake zande ya to na do ele benya yo am sin to ko na gba ni baba we nami yakela ho yi yare alakala ti glo na maro taflache yo me de silati va ko go zileka mala no no me agomo so mu de chugu vinya kule ni chore si nyimo je si wa wule ma ogbo no me ya me de ba na note tarun foka fu mo le gbo ele bo ma ye no ka wonye Mwenye ka fumole gbede mule. Mwenye ka fumole gbede wade. Kema kate. Hey, nuke nyisia. Atabi nya paka fumwe. Ngoba nyama chene. Allo. Kiara. Mele baji ka wacho nasia. Nya vivichi dola fisi nolea. Nya unfo. Ala no kwa. Ba vivichi gbalo ko dola fi mena nasia. Mama la fisia. Mo fun gba kle gbe diavo ala va dra sanse do nesia mama nenyebe afumola sinyare ala kama teno vivitima la titia jajo mamnya sela siwa zamoa ego menyebe bobola wodu oya jema no badade kama jare jinyo melinyide eye yamala bobomo gake itu sile bonya titia eye la bobonto Mama, no kwa banya se gbon le na ma. Eya bo mu le bana glera. Ala ba ja ma se le bo la titia. Ta fla je fo nu ne no nya. Nyimojila fo na mo bubare ko ta fla che ka fo mo na no re ka gbo. Ta fla che fo nkli. On to na nya bana le kle nya. Ga ke ya de ka pe kweli. De ma nya bo na ma gbo na de. Si mo do me de ko wa na nya. Anya sinya no gantia na nya ma. Anyu choka fo mo na. Amga ho. No nyele na fun. E vota flate hona na fun kli. Ah, nyimujila fumne. Hona na fun kli la. Mbe nyimujila fumne la. Kiara choka fumwane ta flache. Kiara. Choka fumwane la chone fivi lai. Allô. Na. Allô, na. Allô. Allô. Jujalo allo globlola. Yejina punwa kli. Nikani jibo no wele kamera. Lukate mana amajware wano punkula madrubu buade, Nyamule nyaraka samu. Ala nya rezo allô. Allo. Ma nyara nyoba rezo e. Allo. Lukate magala imo. Makana jiba mai pagbe wanyo. Chuka kasi mamu vafisi amala susu damba. Magala susu ad demaka. Matenya ye pagbodo. Allah bamana tama bunku da kiara ni manyabio. Sisi ba mala no se on pa susu be la ula sa se fiade. Tiens, gloya hacho nfa. Ne yom vobana munyi fiafi. Azon albo munya mu fila. Nuka te ma globo nyento na nu sele mu vama. Globo nyento no te asanso albo ma la ula sa sente. Esi ejo to fila le globo na ejem nyanto le ula nyam se ho. Gake ma le o yin ala no don yo. Enye be ti me asanso re gbele ale ya. La ko be ju fufo de la sinani na no ko tete. Nu se mu vana male indian. Lenye bo tudo ne chi asanso ma rezo mu ga ona de la fi mo sinyire. Le ko mi anu puna mi no le asanso ma. Gake o pro na nyami mete hu nya ti gbo mi no no de. Akwena mambo jo basi mnaba. Nyo bate nyala kefa. So ka fu mona mayo na nyela bana makara jibla no handa. Yue pakle o ka fu mo. On to poda. Rezo magaleo. Le kwebo nyila na rezo la trova. Ne to amudo rezo adem ke de fiombo to nyala do rezo.
Ha. On te la kanya nous c'est. J'aime bien ça bon. Elle a pas qu'à fumer le goût non gars comme tel les enfants. Muka. Nous que t'aimes si au qu'à fumer si me vivitier do. Et nya me c'est si na wala même. Elle a bonne nya. Si je la gande menya. Et ya me que dit hama hanao. Mu hada kai mana jiyo. Wa maga. Enye ba mo video de hamaji akane dinya. Ala obacha wo sine dina. Jaga fumaru da mayo no nyela no ha sogbo. Enye bu da mana na o chodura. Mu di pass nya po nya mu jila gbo na o ala bana hi hafi atindo nya ka fumama. Okay? Wa maga bo nya ta matinwe. Matinwe. Matinwe la. Oh matinwe. Nya dodika. Enye nya dorika. Enye ba mo we. Ekema la chana de na. Aba nuka na. La na o to to maton. Mono. Enyo. Matelo magona. No evo. Umumulio. Alaka no hafi tindo mono. Yo na banunya. Ah umumulio. Fiafie na nya. Ñu sie fiafie na do na mo po ordinateur mo ya. Daka alaka no wedo. Blena. Sasa kan pusa na mo de partoa. Uma sasa na. Ayi manya bezigedea. Ande traka tukamuza na no mo de paso. Gakiwa na tuvu na mama mnayata. Manye bo ende traka tufu mo de pasa ma ordinateur. Okay. Gaka alaka no hafi fumu di pass nya. Ala baba manye bana mo de paso la nya nkona na de sijana jina sopo. Aye hasijana jina wa yenya happy. Yata maza mo de paso happy nedo. Mama. Le jaraba. Luka adaba onyebu wa jenu nya sogwa. Awo munya simijila glemo. De ne funa nkwa mu be anya le siole. Lo subona ya tinya nsinye wa fumu di passa. On to vuna de kola nyamu titile ko banya magle nawe. Oya gleko. Magana susu da mo glonya sile jibe ya glona ma. Alaka no hafi nyebe mu jila glonya re nodo. Mo glomo bo mo hlana ni sile jima klo susu maname ya. Afika masidra na sansera adwana masidra na modu nane elenyo ala chimada. Amaga afika nya pagbe diare. Elle est modi gbana. Mini chede we ya nya siko glona mwema. Gaka mo chuchu ye wole babaga. Après non là-bas dans le minti black ton demain. Mini chi black ton pata. Mole nako masamu de tukuvinya chia sansera maklo nu chumanya manyade. Brana afika nya pas salle de contrôle ale. Ba mi macho pian o. Anyo mijo. Gaka me sansera la trata doji. Ala tro do le majime. Mekani bo la no janu dabo. Amakelo. Amasio nye le bobrena. Le kwaro mo mia Tena nyela baba jebe anamnya dogola fisia. Muke ganisia jogatike. Uya magavon, boje mo fun, kakala nya no se no la tro dodo. Mwenye ascenseur ayo. Gaka jovi sur le nyuge. Hey. Muka fon kunale. Ala bana no bona sogwa pa. Ala bona viviti alo mema. Amisia mo vona na viti. Kaka nya mo bona na viviti ona ne makana na nyahama. Kema kanetio gale wonye na nyebe moti vona na na ko. Kaka kakaraka kwe o vona na nesia. Ene makanya ha, evon majana jina mo wema. Enya kulo nyami pa kakaraka doko miti na kuja na bashiji zideka. Wema vona na kakaraka ore alo hana vona nia. Muka polisi le yi. Kama kwa. Bona fisa. Oh maunya, kau hana vona na kakaraka. Altoma tonya ko nyama sima vona na nada ko e. Enya mamblo mo vona na lu. Takwa va blo kakaraka. Tenya nada ko do na vovone. Kana dinya e vova malio. Nenya ko ko e ne nyunto. Nenya te pomea. E to pomle nyala mjere. Ela timwa mbe ye fo vola ne gake. Sa nyuto e to anyebena.
ado da tigu yin aba wona nya tafe tanya la ba mo je chugban tanya ba ma leo mamnya ajun bon tom fi munya kuke da tigu vijibila de matin fi wa nuka matemio jidora huna no nya sireka no nya majina ba da bulan nya mini sireka tetio ana makanya hanya majina ba ma da rukunya da garale nu gaka ninya bala ba nya no yebwa ekama uhiganda kama ne ngada fo gonle me yo no ba papa ya ta simine pia ta flash papa pa yo esi munye papa pa yo am ko bana la nyu a ko ma fi e ma da sile no nu wa no to agbo de ni no asogbo Afo no mate onare ke latimo. Ao, gaka mentuna si aglobana. Nenye bo chi ascenseur ai outro sikwa. Ajena dozi deka. Ene segome. Afika uchinele. Comme atima. Vachi ne na trosita flache. Ne mate onene mo ela bena ascenseur mamlon hala chi zireka. Ne lebo imawe wa, kenye nto mawe. Medo ta flache afo no. Ne mate miyo. Brena nuka temi mo control na ascenseur hafia mo baje zaza. Ni o control no ga keye nto ko batina garo mo nene ma. Asi amunye nye kuhe unto hopu hienye ma. Ya tata flache wa nusi glomale ya. Kuno afo no ne mate we. Dimamlele nye si amale glonao. Ne mawe wa kenye nto mawe. Afo no jagba na segome. Ta flache nuka onye wonele. Papa. Hey. Jikanga cho. Malafisia. Brena de nande la jojo gade nyajia. Ngwana malafisia. Mademo narke wajo. Dina sisi bola odoa. Afo no trust ni akọ. Azwane. E wa bela odo ene. Wow. De tu gibi jibila lemlemba ascenseur toto do. La 15 ans mi to le gome ime. Elle a beau trop si ascenseur ya tae. Tenji kama kala uchunki amaga. Une popo là, avant moi vous mis de go. Apo no ami abaruvo. Quel est mignon. Allô, Pram. Abi afika na lesi lai. Malo yo hu ga ke mele yimo de. Mono jukle amere yo. Amaka. No ha magle now. Ayo mo de fo ga ke ba ka ba la ba ma semo lo la lam. Ayo, nyendo la fima. Ninya, makoto aduna nkumo zo sinyuklo mi o. L'ascenseur. Ana makana nye ha. Ayo jibila ele be ma joazon. Dio he bana. Na ga cho sansa bubukia. Aye sita gana lede. Ya hala kinga ba gule dwalo. Ele ise mama ganya nye kloko. Oh, kama kuhigare la dumuda. Enyo le isi ama. Mama ga cho ascenseur. Mazon escalier di ele bo boere alo. Nke di kuko na o. Nyama kwa mere ka sina bona abo wone kwa gwero. Mu fona. Vitori wa oyo no bempa. Gake we abo bona toyo. Anyi nto. De matinjo. Na sekamba. Ala ko yo no do. Moye no vai boy. Gake la pana dana ala ka to yo no do. Mayo nyin ko fa ma to no nenbe le dungbe na bana ye mayo ne na mo. Kana dinya. Ne kana dia. Abi. Blena la ala ko yo no do. Aje pa bana majila ye na mo. Oh, moye no boy. Nko nyin abi chek premiera. On ko ma jijore. Mo ko eseta nko ku ma ko mayo na wo. O ha le do nyin ko so bon na vai bo. Auto tu gban la driver poupée fila yo di onto sine droit et maintenant Maglono bore kama ga tiare ko. Kake no nyamanya nyere kayo. Nyekle pupesi le no asima. Nuka. Upesi la. la. Kama jaja mere si ona chukara. Kake semi le junoma. Mama. Nenya mablowa. Me dije sibena. Amenyo den ta wonya.
Kiara de mo bi e fon kwa. Ebe fon kanya a. E on ko so bona si ebe na nyametia, metiaka. De na chawuma chana ni chuma usai na wa bata wenia. Nyonu maglo nyande sia de na. Oh mama, e dala pana la bana mano jijimbe na biji domo yata ta flash ma gava bien nya sia kono sia. Nya la gava dala pana ke yema dojinamu. Nya ta kuya. La va dije selamu tuje fe bona na le jidido. Nana maya, kala ba mu sia mu wanye bana magbanya nawo. Makadanu vo. Nya gbona fima. Anyo ai zande. Lenya le jina be mu wana vo le yenu. Ni sikola wane ma. Oh, ma unya. Denye ma do ta flash no vaiva. Nya mele ta flash ji mu ngbadudu ji mele. Ga mo bi bana. Enya banya ha mo nya mo titua. Nya ma ga do tu to nya fo gbanta ha. Le puna no sok mo pa. Chu bia ja maga ya fiere ka nya bo magle na mu. Nuka onye jo. Nururu. Dolo mu ma. No kochi no jupuno yi. Ni se tai doctor u kabana na. Vami jo mi edu nduru to ya. Pulata pa makwan. Nururu to ya. Na lo gbe han la bi kwe la bana na masa. Nijo. Nuka u gani. Na nururu jilado. Me jilanu lade. Aban kai na. Nombere foti to ha bales no na la fo mene. Kiara fisi ya madro je fo onye manya fo mu milo. Ni mo ko ni si jina le mala fiara ka la. Ni bale jinyo de ko la kwela no nya. Ye ko manu. Nyawa. Mala mu chaka de ka nu gebio. Akpono vivi azi pleto ko dunele. Abi ala du inja fo ndu ba doju ade. Mijo. Le bo mo je fesi la kembo. Nuchuma. Ga kama kala fisi ore. Oh no nya ka fu mala sinye. Eye me de si jenu nya benye ne a. Andu fo no ba menye na de sese na kro. Oh mokwe. Eye de nuchuma le bovide no chawuma. Hono nyenye. Eye yese ya hono no na bovide na wano. Nyawa, kala bo madugo hono ma. Nya sisi ya ha blema. Ya ha globo na ejila dogo klo. Da kula jijimbo ya dogo kula ne ya nyama sinya de vitu matrila sia fono. Ga kama jibo madugo kula ya le bonye ntoma da kwene. Be tin po nyama u dola via ta. Enyo ma de fo. Nyawa, ala be de ka kwe nyama si. Ekpe ofu de na moji. Alo mema, mijo. Amgao makarji bana jinsi adoji janami. Gake mimi kwa ponkure no memu hado. Nyama susu benu sianu makwa boy. Gapo nyama ko nyire. No memu ko ko. Ele mi glo nusi tamila ogedwa kengbo. Nusi tamila ogedwa. Ni yare to yo nya. Ni sepo wona re nyaga wala. Aye mi jibana amadengo amabo hawe. Majila baba samava. Aye la nya wadu motorka. Space ta gbantwa. La gona staff gbabana. Na le sai biji pe parfum. De su pouvoir pour claro abe alle si ofuna to claro wena alaka mi kwero na te dire ma ko ngata wani sta ma ba mojira blobe le blona bana popo nyi sta da si bo mo gale kro azon ka ta la ta mo bu korem do mo wa se bo to la nya le si de tu blona na popo nya ponya godo ale mi klinya ke gonya si ahuhoi ngata la banu donc fi la do okay stable ya ha gbona fisia makarji be hande ya alavado mpakwe mi adogo mo gbona mawe fora oh ni fora space stable ya vado yema ye chuchuma alesi majibe nyawe ma no mu ya na mo fa ba yo kono na re mi to mi chuchu alesi wa na mo no ko fi sera manya ni mate susu ni se ko gbero me mo fa mi ha ji gele pujo mu ji le tu ju mo do so na mo ka ka so ko me mo fa le nyafu se ma de mo nyu to wa onya le mo no su dembe na da bu ni to de manya na nyebe nya primiti hada jwa abi ta plache si ataye mgbebo na anyima ga otu jumo de la ji ponyamo yele baba nya premier of ministere jwa amaka onye nya na mo bon kwa nyima te sena gon alexie no happy vas staro maduna na reko nanyi be de na duna na bi swere tetia la kenya alexie no na gbanyiru ramgo modo agbono nyi ga ke na oya jikomotembi na do isi eni bo ko ada ko maduna ku pata papa e mo no sio dina to le conférence pata papa mo nanya nyemo glo de katiti kpo na no simo wa munyu tiare tutu me
ne me où la fille wa la ga la fille bubu elle va me suivre ton adèle mon na wa pon mo pa plo wa pa gbono no wa o mo ton adèle mon na America o apoto Rajib elle ben na ke jesin tu si anyure tora we sunu ne ma mo de nu sen ko mo no bo aye mo do ta flache hana o ga kana nyimele poto ye ji lu si on ra gbanya ma ngro bu na mi njan to ami ko na mo duro aye ma kple gbo me jele no bole nya le si o le na bana mo duro no nye bo Indian to ko nu be nye bana wa ko na pa mo duro nyure la ke tu ko na o fa no bo na o ne ko pa mo duro nyire me nyi bo wa to do ko encourage o nka o nyele fri na o mo do agbono no nyare ko to pere no o susu mo chaka de mo tu fo na mo bo no dubli no e ko le conference mo bana anyi mo woni ne mo ta flache le bo na wala pa yama mo nye sta gare ko ala pa poster na nyo ele bo na kporo ko be nyi tan to ele bo jeji afisi nyi tuna go le ka bi kana nya enye te bo si nyi mati o tukara lo nyabubu kele la ga gbolo le dia mo sin kuma na nya fi mo bo abi no te mo ga ele jila daloma mele mama ma jon akọ di fa ya ma tu go kankan abi ta flatte abi awo mo ga ta flacha mo ga o mo de kutuna mi mo ji bena ya o do klo mo la bena ne kporo ko be mo jo ban be sun le ti o no na gbenyua mo de na bu de stack le hajila le sier nu ayi mo tona se hona o ga ke we am le hajila du mo kro le jola non don vanja jama ga ke le bena ter ku da ga mo jina nyowa nusi wo yona bana nusi ple kane wa ma to fian o e mo kona wa abi ji to tia king enyo nse to gan ke ke mo fa dugu nse ha do honya yata ma hunu no be na jaye noa la ga be tupo na mo ke le se me la bono na ita kon e o mo winya mo ti sian abi mo mo ta o pura bo pegbo bi jole den kun vila e no nusi ma o clear ma ti no le se me a te fo do do nyi nsi le be na la ke pere nusi no wata ko ma cho na ria fian o enyo bo winya mo si la cho na ria fian o we ya mo konya nusi to e ma ti wo clear o bana le cho nya ma jo mo de nu eyo ya jirsi a wem la fisia abi nya ha nyuma jibo maga do plenty mo bedo mama bo fiasa mada nyuma nye bo fiasa la fitio nyam de sere ga ke dar ko majibe ya glena mo jijonya chochore nya noi azon ko mama na broni sile jana strawberry crème de ca pakle sandwich de ca mo ko ba frigo gâteau molio sandwich ma plenu kafe ni penye mara mkala na mi gale na mnya de bla yele ibwe mka fo je lo jona na ma ba mala chocho na mbe magbonya nyisi ano kuro sana na na de kama te makana jibe nya signo ve mala no wa o tole nyevo nya te fuya e bo glena fo na ne jiji na o e fo ala ke alo manu si jina le ma bo fo jiji na ya nubu bukura onye tanu enyo nyambu buke onye tanu mbe fofu nuka nyanyo sine be aglo na me ya adura nyanyo de na we nyasi amanya nyanyo de kan to kro wa gbe du menye se na gblen ala kan le wo do be o gero azu agban la ko so gbo wa idomo e me gba abalan kure bi oju e suku manya sisi won kakala de ko mo kakabanya sisi wa wonu lo nenya ho nye nenya ya te mo le ho amanya se na godo la nyu no ugbo na de fusia ale bona na ga te ide wa gbe aji nyo na le divise wa gbe du mo la klekeke dena kara kiara noa afika ne joyi pole si mi kata mi ti ma bedida le na mi vont sogbon gbe anto grandma nta fo fo ni le nta ne nyebe mo nyale so te fona no mo te son kwodue nya te pe avinye blena o ti na kwine ne mare ale kala te pe no no me jido tanchi ta fleche no ina ma vai dondulu enyo ina va ta fleche na strawberry fo mu check de ka ble sandwich ba ple café. Oh mamia, le nama jiji zireka, nya kafe tosiande. Mr. Vochi come over. Enya kafe ko fa over hana. Ta flashe, mina kafe wasam ni de.
Ni kwe gbano mala nkoma. Leto no buzi la tisia. Dia sile mu ajoyi. Nani enu kafea. Anu kafeka. Nyawe nyese glo la tisia le bomya enu kafea. Konu so klo enya sita. No hanya ga trodogo. Mama, ma hier crème klanya jita vea aflete. Ouais, glone si glene. Strawberry mu fiak papa di. Anyo ma glene. Pragia. Kiara bonne de glaçons viare mushia kamanae. Ta flache. De glaçons le mushia tamen. Kiara o mushia ta yesi agba ple. Oh, kasa kore nu. Kwale si wawa bleda. Tanchi magahanu jema. Nama ide pa makwa mavi chuchui. Kiara ta flache ide homo. Matro mushia te bubu abanao. Enesia. Ya kama gako ya hangbe kolo. Anyo ni mako engbo. Anyo Kiara va mi de hwame. Chomi jo. No kula kolo. Hasto gbeva. Nuka ho gagné va mi jo. La plasanji hala. Nous avons l'appelé non. Abi moto ta flache. Dako e. Deta we o ga dovlum la sima fila do. Amerika mo yon ko bana patapato. Ela kuma mo do si o kaka tin no tele nyingo. Ya kana ne ko yeji le nya dun kure nu de karata. Ni ma choki ko godo. Abi ta plate da gbana jeme te go se mo nyono andi bibi o. Fisi ene le gogo na le bo maga bijiwa. Fi ma tsu ko e o no te dun dovlum le. Nous sommes dans la conférence à William Sidem Bene Alia. Nous avons bien ce nom, nous avons publicité à Dungoa. Nous l'avons bien enseigné, c'est un gomographie, Yamaba, mais nous avons fait un peu. On tourne là que nous sommes à Bamuga. Quel est Yedi le Bouddha? On essaie que nous avons là, nous pouvons aller à Alia. Nous avons bien ce nom, nous avons quelle publicité à Bamuga. Gaka nyama tusi bana sta ganda yo da kulava. Nkata kinsinga mwenye star ke unyo. Unyo ni ko muna king. Ne dum de siara de muna kan alia. Modo ta platem sina jo a jovo. Gato wa mi sa contrat. Mo ka fere kana mu. Mo ga gona bana mu dula auto club kak mo. Gaka contrat. Il avait non c'est contrat ça vie là. Ni ba publicité a. Ni me ga ko fon kuma ka. Mao nande si mati banya glo. Abi, album ya de. Nande le fude na wa alia. Le ni so kata na jo magbe kwa. Le kwato le album ma fo nyangona ma. Mana ni sema wako nawo. Ya bwana glo na msema wasi. E dernier album publicité o. Tout du monde musical yo. Ni mo le dog pleu de kakemo. Mo ka ga ho mo ne ni sie wa chona be mawe. Nini bayi funko le nyi dore si o gamale me ke nyi nyi le banyi ma we gbero le segomia wunya le me la fanda la fanji negro anye klemi do agbere kare si di nono e yenye ba mi ma te no te anu mi no no fo fuji komu nye dum tuare comme le jichin la do kule no vio esi adefion bana modo do pa gbeno no nyere ko ya kama kan ji be le fata do bu jare na do ko ya ta o danyo si lona le ji va mi jo tarun Abi. Simanya mwesi okumo hoda site bwana dona yo.
Moglone ne ma la be pragi aja pova le majiji ma. Nuka la la mi gale mi glonya de ne mi o jadra do darina pragi abo gbogba. Mo po pragi la bi po conférence ya. E ganya po ponto e fanto ha. Tuka kasi men grandma be po pragi ko e pata mo ko bunale. Dena de sele nunya deta. Ala kala se onu se akulando. Mati wo mi sam sie me dia tanu. Pragi onya. Ala nya se gale nu se susu ko. Matre poda, makala jiba makwa jijifo. Mundula do kwele nu se ati. Pragi onya le nyate pomolo. Au, maganyele yisiamu. Nama jagwa gonye mteto ha. Deko wana ega badu na bifa gbema. Gake zonye kula bimile jwa fama andre somanyesia. Nimade mono wa fela sinye ko. Ya kula bi pointi ya va ya te fajiji. Wa me be o me dia ga no juko. Nimade mono wa tro de ka, ne nyembo ga din to ho. Chiko nyam jibo ma ben chi. Etia magati jore, ba mi asere mi be no cafe. Mbe chiko nyam mu chi me jibo ma no mu ni cafe o le sia. No te bi mu cafe jikelo o chumalia. Obo mu jika se chung. Abede ne kwa ngoni fifi la yene. Ode jikamala nye chumu. Na le ku jore ji o tanu, no matino no ma le. Manu gane ka onyo. Magavonye to ma kwegbo. Mambe ka ko nyam si sunele, mu gora mai ku chimanu. No te. Etienye tia. Allô, Mogbono. Abi, mojila bi obonu ka temo vafitia. Atenye banye plomi la fo de kama. Ya kami la gbe no vovo. La tin no agbe abale sie ne juro ne. Ngodo to te obi bia kana o. Mojila nyu sta la basisio. Mkpona mabesrene. Gake ni mademona pragia ha. Wanyesro akwa gbero. Ta flache. Dena ya fisi de chugusi no tela fisi atua. Au nyama kweo. बंदिया तू मुंह मोड़ के ना जा बंदिया तू मुंह मोड़ के ना जा बंदिया दहलीज लांग के ना जा नैना बेचारे रो रो के मारे छोड़ गया के सहारे रुक जा रे ना जा रे रुक जा रे ना जा रे बंदिया